itinagbali na bida iti Kaldingan Cookfest iti ili ti Bantay kas paset iti panakarambak ti Kaldingan Festival 2025. Ito a grupo tinangisagana ken nangiparaman iti bukod da abersyon kadagiti kangronaan na putahe ti karne ti kalding kas iti paborito ti kaadwan a kaldereta, kilawen, ken singkutsar. Impakita pa'y digiti participants ti creativity da babaen iti panangpartuat da iti bukod da nga special recipe kusar iti karne ti kalding. Ngamin da iti kalding so iti product tayo iti bantay nga ipromote tayo kan kas ang suporta kada iti amin nga bantayan nyo di kas takat matulungan isoda nga agkaroon iti source iti income babaen kan dagiti panagi-promote tayo iti kalding tayo sa iti bantay. Maysa ni Romel kadagiti nakipagpartisipar iti Kaldingan Cookfest. Iti agrup sa nga pulon atawen a panaglutluto na iti karne ti kalding, makuna nga daan isunan iti nananay a kapadasan. Para kada iti a kompetisyon, napartuat na ti putahe nga awagan na iti. Goat curry, agad curry powder na sir. Okay. Dati nga nang tayo di giant sir, but no, insagana tayo lang detang recipe. So tinsagana mi sir nga on kwami recipe mi. Well, sir. Kaya naman, na-try yung nagluto sir before getting a competition. Napadasan min metten sir idin. Well, sir, may atlet sir. Napintas met sir ti ko ana. Basta may lakat pinakatutor ti loto na sir. Well, sir. Napintas. Itiniwayat a Cookfest ket saan laing a simple a kompetisyon. Babaen kada ito'y maipakita iti suporta para kadagiti agtartaraken ken naglaklako iti kalding iti ili ti bantay. Huwagas pay daytoy tapnon adda mabigbig iti ili gapo iti produkto a kalding. Kaya dito asar kan makita dagiti ada talento ng agluto iti kalding ta adumat pagamutay mat nga ado nga putahe ti maramid nga agbaling nga taraon nga aggapo iti kalding. Namnamaen na nga adupay dagiti umili a maengganyo nga agtarakyan iti kalding ken kunana nga agtultuloy met ti suporta nga ipaay iti ili para kadakwada. Mark Magdirila, Balitang Solid North.